Maret de Mahita, siap buku data nomor 132. Mari hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porobadia na to mapalangi dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhia di idaro hakku Jehovah ninna ibana do. Haholongon saliling-liling na hubain makkaholongi ho. Dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita alire Tuhan debata jala amanami sayurupi mahami asa unang madele hami ujuroha pogoso tuhami jala asa unang magopo hubain hami silehon-lehommu nadinggani ujuro pasu-pasum tuhami ramoti mahami asa unang marpos ni roha hami tu artani hasianganon leho di hami haporsiaon asa dohot hami perjabar di siteanon ni akan aporsea diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
patik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik pa limahon, satu patik pa sapuluhon. Patik pa limahon, ikon pasangapommu donatorasmu, asa martua ho, jalaliling mangulu di tanonan ilihon ni Jehovah di Batam dio. Patik pa onopon, unako mamunu. Patik pa bituhon, unako mangalakop. Patik pa waluhon, unako manako. Patik pa siyahon, unako olo makatidakon hatana sotutu, maraloho dongamu jolma. Patik pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongamu. Jaladang jadi haliangan ni roham, dongas saripe ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ido sahakna, atau ngerak mangido gogo mahita tuado pani debata, lau mangulau nau bartu patik nai. Ale tuan debata, sai para gogoi mahami, mangulau nau bartu patik mi. Amin. Mari de mahita. Tato poti madu satta nagudang itu adu pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, para si roha jala pertalup ni roha, jalan nabasar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni saya sama sudi dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran napi natupan ni anakmu dohu pangasahon hami tujuluk. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosa. Songo sitong ni namanguluau ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku midah hamatean ni parjahati. Nalomodo rohaku midah hamumula ni parjahati. Tumadikko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo ma di debatana di kijang. Amin. Mari demaita. Oh
gutta sadarion imana tersurat di Matius biddu onom mamukasan ayat sia masohot 1 ayat 10 tajahama marsika soring songonon ma tangyang muna alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia ma goarmu lehon madihami sadarion hanguluan siapari rapak mahita di ayat 10 unang hami togiho tupangujunan palua mahami sian penajat ai hodo napuna harajaun dohot haguguun rodia sangapos saliling nililingna amin ido sahatna martua mana tumangihon hatani debata jalana upeopsa amin. Mari demaita. Jong mahita tidak ko mahapor siyaw tay songon na dia tidak ko nidong atas hapor siyaw di sadok por tibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama para gugo na suatu dosan na temo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabi-gabi siat tau di porbadia andorak sohabuan ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni silatus na mati tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tua tubuan watoro dung tinanom na mula mangulu diari patuluon na manaik tu surgo lamuhundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani disima ibana pamemulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dot na mate
au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria to panyala Kristen akka nabadia doho dia sesani dosa doho dihatai nama dok mula mangulu sogo daging dihalak nang mate doho dianguluan na sora suda. Amin. Tapi gima lagu pujian nani suarahon ni inahanna diuruti ma anno dohot ina Debora.
Tabegi matikting dohot buah-buah nama sa di huriat minggon. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutiut ma titing nama ragam di Minggu tanggal 27 Juli 2025. Na parjolo. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu paunopon dung trintatis lapatana hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu. Tangiang mangidohon halwaon napa duahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 3 Agustus 2025 napar jolo 7.30 ina Kamis ina Esther ama Salom napa duahon jam 10 ina Hana ina Deborah ama Huria napa tuluhon 10 pituip ama Jericho NHKBP. Na patuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 3 Agustus 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Paupaton amplop sagu hati. Di Minggu sadarion patupautado papungu amplop sagu hati tu amang situa pensiun ima amang situa we manulang nasian sektor Efesus tapasahat mai ditiki papungu pelehon na paduahon na palimahon pelantikan panitia pesta gotilon di Minggu sadarion patupautado pelantikan panitia pesta gotilon HKBP Cimanggis tahun 2025 goarni panitia terlampir tapatupa mai di kebaktian pukul 10 wib dung sipul majahatiting jala laos bigi utama sosialisasi taringo tu pesta gotilon nanaing ulaunota dung sipul sian titingon ima sian uluan ni huriata ima amang pendeta nababan na paunopon pertangyangan sektor. Hari Selasa tanggal 20 Juli 2025 sektor Judea keluarga N Panjaitan Inang Borogultom, sektor kanan keluarga Nonya Silaban Inang Boru Panjaitan, sektor Efesus keluarga M Silalahi Inang Boru Sianturi, Galatia keluarga Nonya Sitanggang Boru Sianipar, sektor Filipi keluarga P Simanjuntak Inang Boru Nainggolan, Philadelphia keluarga Ana Pitupulu Boru Sihombing. Rabu tanggal 30 Juli 2025 sektor Sion keluarga S Sialagan Inang Boruna Dabdab, sektor Betania keluarga B Simanjuntak Inang Boru Simamora, sektor Roma keluarga Nonya Sintua Hasi Bagariang Inang Boru Purba, sektor Nasaret Yanak Kota Amsari Sitompul. Sektor Kolose keluarga JPM Tampu Bolon Inang Boru Simanjuntak, sektor Bethlehem
keluarga B Nainggolan inang boru Simamora sekalian mangapuli. Napapituhon danak nasorang. Di hari Jumat tanggal 4 Juli 2025 nasalpu di basa-basa hotuhat tado sadada danak bawa di keluarga S Panjaitan inang boru Tampu Bolon sian sektor Efesus hipasdo danaki suang songoni nang natorasna napawaluhon amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 3 Agustus nanaing roon patupaot tado peleon amplop tu pembangunan napasiahon titing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Sastra Wiranata Siringo-ringo Eskom anak ni halak amata Masli Siringo-ringo tubuh ni hala inata Suharti boru Manalu alamat Jalan Jati Jajar Sada RT 03 RW 04 Sektor Bethlehem Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Orwana Unita boru Simanjuntak AMD Akademik boru ni hala amata Humala Simanjuntak tubuh ni hala inata Mastiur boru Pangaribuan alamat Kampung Babakan Rawakalong RT 06 RW 08 nomor 33 Curug Sektor Nasaret Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis napa sapuluhon ruas napida mulai Minggu sadarion nung apida sian Huriata Ima keluarga Nonya Panjaitan Sarlina boru Manalu nasida pida tu HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 28 Deboskap napa duahon keluarga Daniel Agus Panjaitan inang boru Gultom dohot 2 yanakon nasida pida tu HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 28 Deboskap napa tuluhon keluarga Engkel Bondar boru Hutagalung dohot 2 yanakon nasida pida tu HKBP Sutoyo Distrik 8 Jakarta. Pasaplu sadahon rekrutmen song leader na baru. Tim Marturia membuka kesempatan bagi jemaat yang memiliki pasion dalam bidang vokal untuk bergabung sebagai song leader di tim Marturia. Song leader dibutuhkan untuk meningkatkan kualitas ibadah melalui lagu dan membimbing jemaat dalam memuji dan memuliakan Tuhan. Jika Bapak Ibu Naposo memiliki kerinduan melayani Tuhan di bidang vokal, kami mengundang untuk mengikuti audisi ini. Audisi akan diadakan pada akhir bulan Juli. Kebutuhan song leader sebanyak 6 orang untuk mengisi posisi song leader. Audisi ini bertujuan untuk menilai kemampuan vokal, penguasaan lagu, serta kemampuan memimpin dalam konteks ibadah dan komitmen dalam pelayanan. Kriteria peserta nomor 1, memiliki kemauan vokal cukup baik. Yang kedua, memimpin dan berkomunikasi dengan jelas di depan orang banyak. Yang ketiga, bekerja sama dalam tim dan memiliki semangat pelayanan. Yang keempat, berkomitmen untuk hadir dalam latihan rutin dan acara ibadah. Yang kelima, tidak ada batasan usia. Pendaftaran dilakukan maksimal tanggal 27 Juli 2025. Pendaftaran melalui seksi musik yaitu Amang FH Tarihoran WA 082113642404. Bergabunglah dan tunjukkanlah kerinduan serta semangat untuk melayani. Yang ke-12, pengadaan inventaris motor.
Dana naung terpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan sepeda motor saha tu sadarion gudangna 22.100.000 rupiah. Daftar naung pasahaton boy mat taida di wartana na adong di hitabe totong ma husosoi hami asa taukap marohata lao manupaki danai anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan ini di pasahat ma dukungan danai tu tim manang tu parhalado di sektor tabe na pasaplu toluhon torop ni ruas nama dohoti parminggon tanggal 20 Juli 2025 140 sia halak na pasaplopat ruas na berulang tahun kelahiran 42 orang, ulang tahun pernikahan 7 kepala keluarga, Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode tanggal 28 Juli sampai 3 Agustus 2025 hatani debata napasi kopon lasni rohamuna tersurat di Yohanes bidu 15 ayat 7 songnon madidok disi molomian hamu di bagasan ahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia pe na pinangido ni rohamuna na pasaplulimahon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon onom kepala keluarga godangna 100.000 rupiah na pasaplu onopon pelean bulanan atau tahunan torop na pasahaton pelean bulanan atau tahunan di bagasan minggon 5 onom kepala keluarga godangna 150.000 rupiah. Mauliatema di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2025 tu akan nanaing pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganup bulan tu huria marhite perhalado sektor tabe na pasaplu pituhon kewangan huria 11.724.025 rupiah pembangunan 2.056.550 rupiah sentralisasi Manang Pusat 8.764.525 rupiah jumlah 22.523.500 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radema hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasutuhata ma peleani bahin sangap di guarna amin pinasahat ma tu amang pendeta na beban. Horas madihita salunak kadamang dok dainang. Pinangin matiki 5 menit lebih hurang laho sosialisasi pada sipo pangatusiot tataringot tu pelaksanaan ni pesta gotilon tahun 2025 na memang ta format jalata konsep berbeda si anak tahun-tahun nong salpu. Silakan next. Ya, hamunak kadamang dok dainang pesta gotilon intina ahado tahe lanjut mangihuton imamat 20 tulo 10 pesta gotilon ima pasahaton patumonaan jadi kod dibagasal las niroha do pasahaton patumonaanon ala las roha adong
pinarsaulihon adong tajalo sian pasu-pasu ni debata di bagasa manipat sa taon. Molo di huta di patupa may pesta gotiloni secara natura ima marhitiak kamabuan hasil ni naniulana. Alay molo di perkotaan nung berbeda be konsepna do konteksna dang be akka hasil ni sian hauma ladang na dibuan. Alay marhite akka ulota ragam profesi sianima nataparsauliho sian debata dengan basa-basana ima na tabuan sikat ni patumonaan ni nataulay. Na persoalan nak manginang na sa ilaunon hirarata-rata do akka huria alay mungkin 2-3 tahun perpudyon adong berbeda carana. Alay na soman laos gabe momen papungudana do di bay pesta gotiloni. Marhitia hamay na marsiaza ribasian tahun 2024 di patupa mapeng pengumpulan dana marhitia keragam niulaon adong malilang celengan pin muse lukisan do taka kreasi na benar-benar sangat membebani. Jaladak kolam membebani saha do tuna ago alas ni roha magolas ni roha patupahon alamamuka dilantik panitia mulai bulan 7 mulai sanima saya adong akka arsa ni roha dohot ungut-ungut aladang adong be materi na asing sihata adong sipul pertangyangan asing ni hepeng mago malas ni roha apalagi misalnya di tahunok kita manginang dibayan 770 juta 125.200 si papungon na tutunga mago be las ni rohatay alani buhado konsepna sonom mahu patupahami akadamang do dainang zalanung ngasian dos ni roha di rapot parhalado dohot di pembentukan panitia pesta gotilon. Lanjut pesta puncak ni pesta gotilon ni akadamang do dainang sitong mahita mulak tuwibil taizolo. Ima pesta pasahaton patumonaan ni nataulay marlas ni roha mahita disi tapasaha tutu patumonaane di bagasal las ni roha los tapatu pamadisi ikut tutu si tutu do manortor marlas ni roha dang songon na say laube manortor bahola pataros sati-sati do dung udur sektor tujolo di pasaha sati-sati jongjong masude baru manotton na diulosi dung sahay diulosi itor masuk nama gondang hasahatad dohot si tio-tio mula dang adong manortor alay molo nanang ta perencanahon non manortor do hita manginang molo manortor sa dawik nasing mamanomonomo molo tungu kaprohana sida disima diulupulopi dongan na sektor na manotoni songoni manod jikjak cara na asabu ita halasos sa luhut nai na mangihut buhalo hape taringot tuna papunguda naon next totu memang dang malua hita siya nanggo hepeng amar pardomot tu operasional huria jala nunga say tap format taringot tu dana operasional huria di pesta gotilon di Papungu. Tahun ini mungkin itu harus kita lakukan dulu, tapi tahun depan harus berbagi dengan satu catatan. Sudah ke kategorial dot seksi, marilah kita bersama-sama unang holan pemakai dana tahun 2026. Tapi bisa kegiatan-kegiatan yang dilakukan itu menjadi sumber dana asa unang menumpuk upaya pencarian dana operasional huria di pesta gotilon. Dalam yakin doa manginang di 20 tahun memang mau lomar pesta gotilon dang be disi be papungudana be kola pasahato patumona hanina ma otik manang gudang pasti doan non apalagi lam berkembang bertumbuh gerizata di torok ni parmingguon dohot dukap ni roha pasahato pilihan alani di tahun tapatu pado malam puji-pujian penggalangan dana sebisanya berapa yang bisa kita dapatkan
Jala dibagi matutulu hali malam puji-pujian ni. Adong may gabungan sektor 4 sektor, adong na 5 sektor. Songon na boy taida di layar tay. Nah, marhitay maka damang dodai nang di malam puji-pujian ni di penggalangan danai tapatu pamacara ibadah bersama sektor yang tergabung dalam satu rayon. Di patupa sektor na tergabung dalam satu rayon ni malagu puji-pujian dot kreasi na boy tampil honon na di momeni totu di garizon do benota jala di malam minggu dimulai dari Agustus minggu kedua atau minggu ketiga Oktober minggu kedua dan minggu ketiga di sima tapasahat ulos manang dia managuarna souvenir tuak karuas ni huria na di jalo lobi manang sumurung pasu-pasu ni debata hobartu na pinarhatopok na jadi no peop gudang boy manarihon papulik ko de basian na zinalonay gabe adong masautik neang ulaon na dipatupa di acara pesta gotiloni dohot ibadah malam puji-pujian ni alani na hupang idohami kadamang do dainang ganupita na marhatopot ton yang mengaku adong sumurung di liot debata pasu-pasuna tu nasida tu keluarga bahkan tu personal termasuk may tu akaya nakota ng mula-ulaon nang pe dang marasohotan do pinasida batung tatutuhi marohana sida jalahami mangidohon rade mahita marhatopot toni do pasahatot tuhuria ang iya marhitei tu akaya nakota na so marhasohotan na so marhamulian rap martangyak kita asirohani Tuhan di lo debata kasirokap nito dina dinasida jalahita piak kana marsaulihon dengan basai tahalas mananilihon di debata itap ni naboy tapasahat ukap ni rohatta di sima tapasahat kadamang do dainang mangurupi huria asaboy tarpatu pasudiak ka program sahat tu manguzungi tahun 2025 songoni mau pasahat tami kadamang do dainang na pasti ko di bagasat tangiang do hita pasaut tonon asaboy denggat jala di bagasat sadani roha huriat taha KBB Cimanggis patupahon songoni mau pasahat tami horas madita saluhna. Tapi gimana lagu pujian nani suarahon ni ama huria.
Maredde mahita hukma tapasahat pilihat sada adot sada be. Sono giorno già la becchi,
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion minggu pauno podung Trinitatis. Imana tersurat di Sada Musa biddu 10 ualu ayat 22 1 ayat 20. Hamunak kadamang dok dainang songonima nang remaja dohot naposo bulung. Tapahut-hut ma huzaha hatani debata dihita songonom ma tersurat disi. Dungi manirpang masiani na dua bawai merdalad dopak Sodom. Alai jongjong dope yang gosi Abraham di joloni Jahoba. Dungi di pajonok si Abraham jalanin nama. Tung ripas sonom muma natigor rap dohot parjahat. Ati tungadong 50 halak akka natigor di bagasan hutai. Tung ripas sonom mumai dada olanam muhutai ala na 50 natigori akka na di bagasani. Daw may siyan ho mangulahon si songoni. Mabuno natigor rap doho parjahat. Tung sobok kon parjaha man natigori palias may siyan ho. Tung naso uhum mabahenon ni si uhumi liya portibion. Jadi nina Jahoba ma molo tung jupang au di bagasan huta Sodom 50 halak akana tigor roha akana tigor sai na olanakku na sahut saluati ala nasida. Dunginin nasi Abraham ma mangalusi sobakku ale Tuhan nunga sapalahum ahu mamukka makkatai dohotto atek pe orbuk jalasirabun au uatung moru 5 halak sian na 50 akana pittori tung ripasonom muma luhut hutai alani na 5 jadi nin nama dang ripasonokku molo tung jupang ahu disi 45 dungi diulahi si Abraham mose dope madok tu ibana nin nama uatung 40 jupang disi. Jadi nina Jahoba ma dang hahuau kuna sida ala nina 40. Dungi nina si Abraham ma waunang tung tarima soale Tuhan ala hudak dati madok. Ate tung jupang disi 30. Jadi nina Jahoba ma dang hahuau kuna sida molo tung jupang ahu 30 disi. Dungi ni nasi Abraham ma ida ma nunga sapalahum ahu mamukka madok tutuhaku uatung jupang di si 20. Jadi ninna Jahoba ma dang ripasonokku alani na 20. Jadi ninna si Abraham ma unang tung tarima so alituhaki ala na madok ahu dope hola sahalion ati tung jupang di si 10. Jadi ninna Jahoba ma dang ripasonokku nasida alani nasapului. Jadi dung sud Jahoba makkatai dohot si Abraham lau may bana mulak ma dohot si Abraham tu ingananna ido sahatna. Hamunak kadamang dot dainang pasti do sudah hita sedikit banyak mengetahui cerita Sodom dan Gomora. Nah di Bibel tahun memang nunga apala matsai posado sana. Dia disebutkan menjadi kota maksiat di Sodom dohot Gomora. Jalan manghiton ayat 20 akadamang dot dainang dohot ayat 10 tol bidu 10 tolu ayat 10 tolu di sido jupang dosa na borati boy jota zahak kadamang dok dainang satokin sada Musa 10 ayat 20 dohot sada Musa 10 tolu ayat 10 tolu rak mahitamat zaha dungi di dok Jahoba ma mau ngaung do anggu-anggu badar sian Sodom
dohot Gomora ai manahatang do dosa nasidai alai halak najahat jala pardosa situtu isini sod maradopon Jahoba. Ima dosana, seberapa berat dosana? Dosa no balga dinasida memang nunga setabi ngagabe dosa berjamaah, nunga masif, nunga sudebe mardosa. Jala hobartu natazah anak dia 32 tabayak kojo. Tidak ada lagi 10 orang pun. Dan adong nanggo apala 10 halak be di sinati gorroha. Habis ada kota. Tidak ada 10 orang benar di kota Sodom yang menjadi syarat minimal untuk diselamatkan. Nah, ima dosa na balgaya kadamang nenang. Jadi secara informatoris perlu dupa buaon. Itulah sebabnya nama kota Sodom ini dinobatkan sebagai nama penyakit moral yang secara masif dilakukan dan disenangi di kota Sodom. Hamai tahe Sodomi. Tang pola hupat orang bion. Sianodoi. Dari kota Sodom menjadi Sodomi. Tabayak ko mojolo sahuta song ni manggulahon. Bahkan hal na luar biasa kadamang dok dainang tamu ni silot ima 2 halak suru-suruan na rotu jabuna hampir menjadi korban. Ay namar tamu edo silot nian na disenga jadi bata nama ro 2 malaikat tusi laho manguhum hutai Sodom dok Gomora alai nasida pe kalau tidak diselamatkan oleh Lot saudaranya Abraham menjadi korban penyakit Sodom itu, karakter Sodom itu. Maka kota itu harus dihukum idonak kaningani. Sebab selain Lot dan 2 anak gadisnya yang berhasil lolos, istrinya tidak, bahulan na tuluido. Helana pedaong, helani silot pedaong. Tiki di palu bahu silot rona majahuba manghubang sonon iparkeli helana do ibana na gurak katam si matuah ay molala bata ay inum matuah mi pagurak kudo hatam di parkeli si matuah na ala di palu bahu nasa maluan yan pahato pamuma rosiani rak mahita melujungi tuta lahu maluah dan istrinya juga terlena dengan harta yang ditinggalkannya ngadoho merlojong malua alai itai lihon tupudi gabiah tahe batu sirah. Jadi holan silot doh 2 boru naido na selamat. Jangankan 10, 5 pun tidak ada. Sebagai syarat minimal asa dipalua di bata anak kaningani. Ima jo taringot tu siak kadamang do nainang. Ala nagabe pusat perhatiatta. Nagabe pokok gabe telada dihita di son ternyata kita melihat niat Abraham. Itu yang menjadi perhatian kita di sini. Adong 2 pangalahon si Abraham manang sikap na layak ta teladani. So anak kana porsea hitak kadamang do dainang. Na parjolo ima kesungguhan Abraham berdoa memohon keselamatan kota Sodom dan Gomora. Masikap na parjolo tabereng makadamang do dainang. Pola di suraton diturputai orang Bali ibana mga lobi-lobi. Mulai siya 50 halak. Mula dong 50 halak na tigor, uhumam mo daw. Mula 45, daw. O 40, daw. 30, dang ripasonokku. 20, dang ripasonokku. 10, dang ripasonokku. Tabayak ko jok kadamang do dainang si Abrahamon. Dia seperti seseorang pembeli sesuatu sampai menawarkan harga terendah. Asa sauk na dirohanai. Abraham tidak mau membela orang-orang Sodom dan Gomora. Dia tidak ingin membela, tetapi dia ingin minta belas kasih Tuhan supaya mau mengampuni
penduduk kota itu. Karena sebagai orang percaya juga dia mengakui bahwa hidupnya adalah dari belas kasih Tuhan. Siana sini rohani debatado. Allah adalah sumber belas kasih yang dia terima, dan dia menunjukkan kepeduliannya di patuduhon ibana do bohado sihol ni rohana asamalua halak sodomon. Sekalipun oleh karena syarat minimal yang tidak terpenuhi itu, maka mereka memang benar-benar dihukum dan hukuman tetap berlangsung. Imanak kina kadamang dok dainang sikap yang menjadi teladan bagi kita. Karakter Abraham menjadi teladan bagi kita, mau peduli dan memberikan perhatian kepada orang lain. Nah, sekalipun mungkin apa yang kita lakukan seperti yang dilakukan Abraham seperti tidak berguna untuk ukuran manusia, tetapi setidaknya Tuhan Allah dapat melihat niat baik kita. Di bereng debatan na dinggan na dirohatai mangudihon halak asa unang hona uhum nian alani pabenana. Ini menjadi teladan bagi kita. Bagaimana karakter Abraham menjadi karakter kita dalam kehidupan kita saat ini di bagasang ulut tahun. Parduli di parohahon adong perhatian tuak kadongan na asing ikon ido patuduhonota. Alanido molo adong jol mana jahat, molo adong dongat tanah zukat, ikon hona uhumibana alani pabainan nai. Tung jadi dohot tita marlas ni roha alani uhum nai. Jangan senang. Unang tadokon akadamang dok dainang wajar doi. Manang donota nunga pas bei. Manang adong namar si sobu di bagasar hana mampus lo. Ngadi jalo hobartu pabainan nai. Memang hukumannya harus berjalan karena perbuatannya. Tetapi janganlah menempatkan diri menjadi hakim atas vonis yang diterimanya. Alai patuduhonot tado empati. Nah doh ita makillah si taunon nai. Kita tunjukkan bahwa kita berempati dan peduli bahwa sesungguhnya kita tidak ingin seseorang dihukum karena perbuatannya. Dang lomor hatta. Ulon naborat dok kadamang dok dainang. Alah memang Abraham sendiri dalam pergumulannya masih memikirkan masa depannya. Ay digijang iturpuk tahun di bidusa pulaluan di tikiro Tuhani makata-hatai do ibana marhite tong suru-suruan iparek keli Tuhani do iparek keli bana do Tuhani diparek keli natai do Tuhani ala do songonon tahun iro do auto soma masu-masuho asa tumubuhon anak ko Rosi Sarah madokon dia madalan nih ngamet tua iba. Dia bergumul tentang masa depan di leokotu au isema di leokotu au akka arta isema maneani. Daga biak kahatu bakidon nomma madai ini naibana. Ada pergumulan dan kita pun pasti seperti itu. Di tonga-tonga ni pergumulan ni ngolutaido naing patuduhonotta bohado hita patuduhon nilai pertangiangon mangodihon akadongan. Songon na pinatupan ni si Abraham. Jala berkaitan do nakadamang do dainang tuhatani debatana tersurat di Yehezkiel 30 ayat 10 sadaa. Rak mazohita majaha songon nagabi tugas do tanggung jawab ta di bahasa Indonesia ta jaha kamanginang rak mahita majaha. Ya. Demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah. Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya supaya ia hidup. Odonak kaningani parduli mahita tudongatta tuaka na ikon majalo upani pabainanna. Jangan kita bergembira, tetapi mari berdoa memohon kemurahan Tuhan untuk mengampuni. Kita bangun solidaritas iman yang peduli dengan orang lain dalam penderitaannya, sekalipun itu oleh karena perbuatannya, sekalipun itu oleh karena kesalahannya. Nah padua honamunak kadamang dok dainang Abraham memiliki integritas atau jati diri di tengah terjadinya degradasi moral,
di patudo si Abraham do halak na tugu hadirionna dang meoleo libana songon ai di bulung suhat alai tugu do ibana ketika orang-orang Sodom dan Gomora berpestaria dengan moral yang bejat itu dang tertai rohanak kamanginang ketika orang-orang Sodom menikmati dosanya, Abraham justru mengambil jalan lain dan tidak berpikir pragmatis. Dang dido ibana songon upamani halak bataki emena masak digaga ursa baina masa maniula bahasa pola saya pulik-pulik koniba. Ngabuta bayak ko molo sahuta adong ulon na lerong saya pulik-pulik sada. Apalagi mah di bawah tekanan. Dia justru mencari Tuhan dan berdoa syafaat untuk menyelamatkan umat itu. Songon natazahanak diturpuk tai. Ainang Peter kesan pakkatayo ni do Tuhan yalay tangyang nibana di mangi dua sinirohani debata. Jala oddo tong paingotok kita kadamang do dainang. Sebagai orang-orang percaya, sebagai orang-orang gereja, kita harus berani dan bisa tampil beda dengan kecenderungan zaman. Kalau di zaman Abraham dan Lot kecenderungannya berbuat dosa dan maksiat, bagaimana kita sekarang? Bisa berbeda, tapi kita lihat dulu apa kecenderungan zaman ini. Asa unang masa emena masa digagak ursay. Ado kecenderungan na natai dan waeng. Nama baik kita gabe peyam disada karakter manang sifat naboy mabak kita daw siya debata. Ia dung tasadari i asa unang hona hitak kamanginang. Apa kecenderungan yang bisa merusak citra kekristenan kita sebagai orang-orang percaya dan orang-orang gereja? Macegudang dunia nak kadamang do dainang. Alay boy do songonon, mampa kita menyadarinya apa tidak? Gudang do di zamanon na merasa ketinggalan zaman molo berpenampilan sederhana. Ido kan? Itu Roma dengan nama dok kampungan. Anggwa kamar bajuna basi batas songni dua te kemeja ate. Ali anggwa kainod do na bahaya. Nang pinya tu studio har taon alay ala takas di da si malolong. Ini satu hal yang bisa merusak citra kekristenan kita. Aina saya di begido, saya holani bajuna. Arung musidot tongsul mahaboratan, sonai mana manuhor. Kecenderungan zaman ini itu tadi, hidup sederhana, tampil apa adanya itu dikesan sebagai orang yang kampungan, yang kolot. Hera parau tahu tak? Akhirnya apa yang dibangun dalam pikiran orang? Nah, sehingga ketika orang-orang di sekitar yang mampu bisa bergaya hidup mewah, adong makana ikut-ikutan. Ipak sahom madirina songodongan na naung merlubi-lubi i. Bohado pamak sana noaing. Adong sampai marutang. Nangek duh begi baribon godang dui. Jala yakin au ido fenomena na senyap dang marsipabuaan. Jadi banyak orang yang tampil berdasarkan ekspektasi orang dia hadir. Oh namo rado inatasia dui tabereng maju bajunai. Nah heba doa matasia dui tabereng job penampilan nai. Orang terkecoh. Ujung namago may ibana nasa sitong na oleh karena hanya hasutan kata-kata kampungan karena dia hidup sederhana. Ido nagodang kadamang do dainang asamada butu akka parutangan. Jala tabereng adong do rentetan ni efek domino ni animo ni zolma na marutang gabi gudang ma aro tahe pinjaman online.
Na dibereng do pangsa pasarna. Ala na godang do jolma mau menampilkan diri hidup seperti orang-orang kaya dan orang-orang mewah. Ido ban na laku judi online. Dibereng na sida do pangsa pasar asa diulahon ni. Ujung na marutangi majol maun. Karena dia merasa ketinggalan zaman dengan ukuran sederhananya. Gabi godang majolma dilele-lele utang. Molo alani parsikola ni dana do maritang mahita marutang Maria manginang. Yakik kita si anak kaula tailion dan dia batado pasu-pasuna lahu manutupi. Alai molo nang gabe madabu do tu kecenderungan ni zaman. Mangi huton pola hidup ni salah na pinatupan yak kana boy mangulahoni sian halubian nertana. Bahaya. Nga masuk be roh-roh zamani merusak pikirata. Ngasiga be pikirata. Salinay molo ala ni kanarikot di parsikola ni danak do ala ni keterbatasan ta manginang mari. Tatangyak ko nasadong dongan narade by Japon. Ala yang go ala ni nalaho tampil hebat do sa pilo jebana. Gali lobang, tutup lobang, gali lobang, tutup lobang. Sudi nama merlubang lobang. Jadi bocor halus alai kaliling. Ngasudebe. Dia hanya tampil sebentar, mungkin dia mau tampil sama temannya hanya beberapa jam, tapi jam-jam berikutnya adalah jam-jam kekhawatiran. Tapi ringjo efek domino nak Roma pertunggu bilang mama nggak ada. Wah. Lumayan do petikos di songoni mulai dokon kata mama dia nggak ada, namun saya odok kamanginang na perlu berengotta. Asa nang tertai rohata layak doang gua HKBP Cimanggis dang ngadongi amin. Terus ngon nagugudo ni Abah puji Tuhan mak. Molo alani payuti zaman nak kadamang do inang gabe merlubi-lubian bergaya hidup mewah, gali lobang tutup lobang, hentikanlah itu. Tapasomai. Kalau orang lain gila kemewahan, mari kita berdoa supaya kita tidak gila benaran. Ala lapa bereng-berengi. Martangi yang mahita taulahon ulauta songo si Abrahamon memiliki integritas di tengah-tengah ni kecenderungan zaman ala si huto Kristus do hita. Hita na di pasu-pasu ni debata. Molo nunga martangi kita asa tahasabak pomma na adong di hita supaya kita bisa mencukupkan diri dengan apa yang ada pada kita. Sekali lagi kita harus memiliki integritas. Nah, termasuk madotak kecenderungan nasingi sebagai efek domino nai. Trending ni judi online. Ay senyap do kadang binoto manang na di dia pe bodo berlangsung transaksi nion. Ido. Manang na gereja pe boy do. Kadang saya binote, ayhon ti do pe hita marminggu masih di 300-an lebih atau itulah. Anggo gereja-gereja na Burundi dia binoto man na hayu layak ka ruasi nai pudi songoni rupani. Natong do bana lagi aktif. Dan itu kecenderungan zaman, termasuk juga game online. Salinai generasi muda jangan ikut-ikutan, jangan terlena, tetapi berdoalah supaya orang-orang yang kecanduan judi online, yang tergiur dengan kemewahan itu, yang jatuh kepada kecenderungan gadget, mereka dikasihi Tuhan sehingga tidak celaka. Tatangyak koma. Ay molo pe celaka na peting nunga tatangyak ko jala tapaingot na sida. Apapun kecenderungan yang boleh merusak iman kita sekarang. Yang pasti yang menginang suatu saat atau mungkin juga saat ini kita sudah sedang berhadapan dengan berbagai hal yang membuat terdegradasinya moral kita, yang menjadi tantangan iman kita. Jangan ikut menjadi bagian dari tantangan itu. Odo na pinatuguni hatani debata marhite Paulus di Kolose 2 ayat 6 dohot ayat 7 boy majota zahak kadamang do inang Kolose 2 ayat 6 dan 7 ya. Kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Karena itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun atas Dia. Dan hendaklah kamu bertambah teguh dengan ucapan syukur yang melimpah. Oma cerita nekot dapat tuduhon di zamanon. Maka sebagai orang-orang percaya, mari kita lihat dua hal itu amanginang.
tugas ta nuaingon na parjolo mendoakan negeri kita ini agar Tuhan berkenan mengampuni dosa-dosa dan kejahatan yang terjadi, supaya negeri ini bebas dari hukuman Tuhan. Tatangnya ko doa manginang bangsot tahun, tatangnya ko mak. Karena kita berada pada satu hal yang tidak bisa kita kendalikan dari diri kita, tetapi dengan Tuhan itu akan dikendalikan. Itulah kualitas iman kita. Dan yang kedua, tetaplah mempertahankan integritas diri kita sebagai anak-anak Tuhan yang tidak mau terhanyut dalam arus zaman dan kecenderungan yang sedang berlangsung. Adong madihita songon ede sekolah minggu na jujuk tadihon na jolo jala sahak rodinwaing mengikut Yesus keputusanku, walau sendiri tetap ku ikut. Amin. Martang yang mahita pinuji maho Tuhan naung patariason hatam bohal nito dinami na mangazari hami maniru opu nina porsiai anak komu si Abraham di dua teladan naboy huzalo hami marhite turpuk zami taon di ukap ni rohana tumangiyakon Sodom dohot Gomora songoni hami tumangyak ko bangso namion atik tung adong akka hazahaton namir razalela atik tung masa akka ulaw dosa na berjemaah naung masif diula akka jolma asa say marasini roha ho Tuhan mangalehon hasesan di dosa jala terpaubaho sude rohan yak kana jukkati dungi dia jari hatam dohami marhite si Abraham asa say totong adong hadiriod di hami di tonga-tonga ni kecenderungan ni zaman naboy mangago haporsiao dohot kualitas ha Kristenon nami mauliate matuhad di hatami say patod dito ni asa totong huhasabapau kami ngulu nami dang tertai rohanami ali Tuhan mangulahon najat patupahon akkaulahon na hurang di naso di halomoh roham jala dang tertai rohanami gabe sarobbang doh portibion alani pasu-pasu masa luhutna hami majalo hatam dinlahu mangulak kaulon nami tujuluanon lehom madihami gogo jala pabor hatami di bagasan asini roham pasauton akkaulon nami nadenggani asa marhitei Tuhan pasu-pasuommu taruli hami diakka las niroha marhite akka naboy pakyon nami sinamot naboy pakyon nami hepeng laho madalani ari-ari ningulu nami sian akka nahulami ati tung jupang akka hamaulod diakka ulon nami urupi hami Tuhan jala pamonang tung nasojadi hami sumurut maralohon akka namaralo tulomoni roham akan dibagasa parsahiton totong ma hodihok kami pasu-pasu Tuhan akka upaya pangubation pasu-pasu akka proses pemulihan pasu-pasu akka si pangano sinumar rodi akka ubat na dikonsumsi na sida jalak kana dibagasan arsa ni roha say apuli Tuhan asa jupangan na sida dilas ni roha na siyan ho tangya kono nami do nangakayanak kono nami sa luhut na siyan na met saha rodi na magodang akka na meti Tuhan asiroham say lehon pertumbuhan na denggan di daging nang ditodina ramoti sa luhut na asiroham asa tung say daw siya mara dohot parsahiton akka na di parsikolaan homa Tuhan mangazari marhite panuturyon ni toddim asa mga ringgas na sida marsiajar jala gabi akka anak na serep marroha di parsikolaan nabi naboy donga dohot ale-ale ni dongan na naasing boy masih haholongan masyurupan di bagasal las ni roha jala saya pajupakod na sida tuwaka guru pangajari na burju marmemeho parbinotoan songoni akka nga na parsikolan na sida ramoti Tuhan asa tung di bagasan hadameo dot hademakon akka na mulaulaon saya ho Tuhan mamasu-masu margogo na sida mulaulaon akka na mangaluluy ka rejo say tupak ko na kaupaya usaha na sida Tuhan mangaluluy asa jupangan na sida di akka ulahon na dinggan na tipak hobar to haporseon na jalaboy di ulahon di bagasal las ni roha so ni dua kaya nakon nami na masihol di sirokap ni todinabi totong do o dihonon nami Tuhan say pajupak kon na sida dohot sirokap ni todina naboy masih haholongan di bagasan ho jala padao jut ni roha dohot kejenuhan nyaka natoras manang yakon
Saya paholangi Tuhan. Totong madihaburjuh manangyakon di bagasan sada tanggung jawab haporseaon. Songonya ke keluarga muda na mendambakan kehadiran ni anakko di tongani bagas na sidabi. Asiroham Tuhan. Pasu-pasu kabortian ni inanami. Namak kasih holi anggiat jupangan na sida dilas ni roha. Gabi-gabian tu katikin na neng roh. Hobar tu pamasu-masum. Songoni do Tuhan. Tangyak konon nami do kadongan nami. Na manomo-nomo hari ulang tahun na tu bagasan di bagasan sa minggu na neng roon. Asa tung gabi pasunggulhon partikian na lehet ni Tuhan. Laho merenungkan diri. Uhud. Laho makalasod dengan basam. Pasu-pasu jala saya tangihon akka pangidoan na pinasa nasida tuho di bagasak kaporsiaon. Songonya ka keluarga na makalason pardong asarepion nape leho dame do las ni roha. Pasahaton nami do program ni huriam na mardalan asima roham Tuhan ho mana patuk dihami gogo hiras ni roha dohot sida budabuon. Mangukap pitu parasiami marhite akka ruas ni huriam. Asa di bagasan las ni roha pasahaton nabuy pasahaton nasida tadda ni hamaulia teon ni roha nasida di pamasum-masum. Huhut say pasu-pasu ak kaulon namibe asa hu parsauli kami ak kadinggan basa siani. Pasu-pasu nang sude ak kaparhobas ni permingguan manugoton mulai sian soundman, multimedia, pemusik, song leader, song onima akka na madjalo perminggu hari tahun na papungu pilihan lasong ni matuhan na majahatiting dohot liturgis. Pasu-pasu pakubasyon namyon. Makorholas ni roha di ruas ni huriam. Hasangapod di guar mo na badiay. Mangasahon Kristus Jesus nang manesa dosa nami martangyang hami tuho. Sa isaut malomo ni roham. Amen. Maridim mahita. Laos niti kinamaridim mahita pasato pilihan dohot pasaton amplop sa guhati. Tuhan
hati meroham Tuhan di dosa kami. Tatang yakon mapiliatta. Ali di bata ama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parahasi ang hami pilihanon, pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangudjunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Tuhan kasih rohani kami, berkamu hati
Tuhan